Mwohn ei pahn patohwan doula, I pahn sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Kei pwehn pohn ara sohpw Pohnpei ieu, ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sounkomour kan, wauneki kan, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu ong Kepina wehin Pohnpei, patohwan wauneki Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh ahi tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iang kaselehlie oh parakapw mwahu maing ko. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh e pid dahkot parakapw. Ni soangen mwomwohte me wiawiong sapwellimatail rongen rahnwet me pidada dahkot Krismaso, irail tohn wehi ehk patohwanda arail tungoal pepehm oh wehwe ong parakapw. Eri kalelapak me patohiong irail iei dahkot parakapw oh ia kesempwal en parakapw. Eri kitail pahn ketin karonge ire kan me pahn sansal sang irail pwukat. New Year, rahn me kiht pahn kin welcome the New Year. Kiht kin spend New Year with our family. Oh kiht kin give our love and try our best to welcome the New Year. Parakapw. Ni atail mahsanih de karonge de rong lepin lokaia wet, mwomwen lepin lokaia riau me patpene iei pahr oh kapw. Ni ei pein medewedohr oh mwurekis kawehwehdiong pein ngehi, parakapw wia ansoun kawehsakahda kupwuratail kan oh kitail en kak wekid sapwellimatail wiewia de mwekid kan ong me mwahu, pwehki ni atail kaimwisekedohr ehu pahr, emenemen kitail wehwehki luwet akan de wasa kan me kitail kin pwupwudi ie de luwetala ie. Oh e kesempwal parakapw pwehki ih ansoun wekid kupwuratail kan de atail lamalam ong mehkot mwahu de soahng koaros me mwahu, pwehki emente kitail kin patohwan de ese ia wasa kan me kin luwetala ie de pwupwudi ie, oh e kesempwal pwe ih ansou me emente kahlap de ehuehute kupwur akan kin ketidi de patohdi oh mahsanih ia wasa me ketiket ie de patopato ie pwe kak pil ehu kamwahwih de pil ehu onehda wasa kan me pwupwudi de sapwungala de iadenong sapwungki nan sapwellime mwekmwekid kan. Oh I pil kak patohwan me parakapw kaidehkte ong lamalam, e pil kak pil ong mwekid, kitail en kak wekid sapwellimatail mwekid kan me kitail kin wiewia. Oh I kamehlele me Pohnpei kin iang kawauwih de kasamwo parakapw sang ni atail kin pereperen sidohsa kan wie kumukum de kitail pasupasur, drum kan. Ahpw I mwein me konehng kitail en ma pahn lel kuloak 10 de kuloak en parakapw, pahr kapw e doudohr pohn memeringo. Mwein me konehng kitail en kak ketidi de patohdi oh kamalailai nan kupwuratail kan oh mehlel keieu kaping mwohn mehkoaros pwehki atail kak pil konehdi ehu pahr me pahn pil doudohr oh kitail en kak pil inoukihdiong pein nan atail lamalam de kupwuratail kan, dahme kan de soahng dah kan me kitail anahne kamwahwihla sang nan pahr me nekier. Parakapw, pahr kapw. Kitail kanekehla ehu pahr, karadahng nan ehu pahr me kapw. Parakapw, pwehki ansoun kasamwohte pahr me kapw. Oh I kamehlele me ni ansoun parakapw, emenemente aramas kin pein kaunopada nan loale, nan mohngiong, en kak weliakapwala de wia mehkot me mwahu, me sohte pahn duwehte dahme arail mwekid en mahsen rahnwet. Parakapw wehwehki pahr kapw, duwehte ih ansou me kitail tapiada ehu pahr. Ih ehu wehwehki imwin pahr kapw koaros kitail kin kohla nan tapin January a kitail kin tapiada duwehte pahr kapw. Oh parakapw kesempwal. Pwehki diren aramas sohte kin konehdi ekei pahr, pahr akan me kin kohkohdo. Eri e kesempwal ong ie pwe I pil kapingki pahr teikan me nekier ahi konehdi. I pil kalahnganki. Ong kawehwehpen parakapw oh wia pahr ehu me pwarodo me kapw kaidehn. Ong ie, I pil kin iang kesempwalki pwe I pil kin kasik pwe I en iang konehdi ehu pahr. Parakapw, pahr kapw. Ahi kawehwe, pwehki e nda pahr kapw a ansoun weliakapw. Emenemen kitail pwehki kitail kasamwoher Sises Kristus, a kitail en nan pahr kapw atail weliakapwala. Me duwehte ma ngehi seri suwed, mwohn aramas wia suwed, a I en nantihong weliakapwala, pwe Krismas me kaperen, mwo pil pwuralahng Krismas. Pahr kapw, weliakapw. Parakapw, pwehki ehu kahr me kapw, me iang kasik pahr me kapw. Parakapw, oh pein ahi kawehwe, iei imwin pahr kitail kin kamwurala pahr me mering oh kasamwohte pahr kapw. Oh koaros kin wia kamadipw, peneinei kin patpene parakapw. Ehupene kamwurala pahr mering oh kasamwohte pahr kapw. Parakapw, pahr kapw, oh kitail kin sopwkihda sounpwungen Senweri ehu pahr kapw. Eri parakapw, aramas pil kin peren pwe dene re pahn kaweliakapwiala arail mour, oh kesehla dahme suwed kan me irail kin wiewia sounpwong kei samwalahro, oh nan pahr kapw re pahn kaweliakapwala pilahn kapw pahn wiawi. Kesempwal ong ie parakapw pwehki aramas tohto kin wahwei kaweliakapwala. A I iang pwungki aramas en kaweliakapwala arail mour, oh alehda dahme irail wehwehki me konehng en pwurehng wiawi nan arail mour ong pahr kapw kohkohdo. Pwe limpoak kesempwal, kitail en limpoak rahn koaros, kaidehn rahn ehute, kaidehn rahn en Krismas te kitail limpoak. So, second koaros, minute koaros, awa koaros, rahn koaros. Iei me tohrohr sapwellimatail ong nan pahr kapw wet. Kalahngan en kupwur koaros me ketin peipeiong mehn kapehse kan en VCCH, sangete pahr teio patohdo lel nan pahr kapw wet. Se pil pekipekihte kupwuren wehi en pil peipeiong VCCH AM radio 1449, FM radio 88.3, VCCH live feed nan YouTube oh Facebook, oh nan FSMTC cable TV channel 22, ong rohng kapw akan me pahn patohda mwurin met. Kalahngan en kupwur koaros oh pahr kapw ong.